gugoyo defending. So, namba adek ki namba aryo pa PSG obedo nwang pul. Ka imedo ki Nuno Mendes, wek in ikat nyeri eno ni peny mo me Salah maber. Nyeri omako Salah i tuko Champions League me wewe. Dok waneno bene otimo gin eni i kom Bukayo Saka lawor kacel ki first leg. So, wing backs pa PSG, midfielder kacel ki goalkeeper lawor gutiyo matek pul bot tim pa Paris Saint-Germain. Awobe ma gubedo anyim i kona lawor gutiyo ki chances gi nongo koko omoro odilo. Barcola obalo chances, Dewey bene obalo chances. So jo ma nyim eno ni much as PSG guloyo dil but ka nongo gubedo clinical nongo PSG omoro dilo con pud i kom Arsenal Football Club. Now ka adonyo ka neno bot team pa Arsenal Football Club, Arsenal Football Club peko gi pe obedo dwong tutwal. Now duk pa Thomas Partey obedo gin acel maber ento lawin radio ka ineno lawor Thomas Partey odilo ma aryo ma PSG gumoro kikwanyo dil ki tyen Thomas Partey kikome. And ingeyo namba abicel ka dong in irwenyo dilo i wi box kumeno dong pe bedo yot. Thomas Partey nongo mito egam odilo lokke kede but nongo myero gin otim nongo myero clear ringo because ca eno dong ki nongo dong ki dure i kom Thomas Partey en nongo mito i turning to ki kwanyo dilo ki ityene ni tap PSG otugo ki moto dilo amota so Partey lawu odugu cen ento o stabilizing midfield pa Arsenal but pe dong matching standard pa midfield pa PSG. Ki dong latuko ma kilwongo ni Lewis Kelly. Now, Lewis Kelly obedo latuko maber. Pe angeyo ka dano tye neno gin eni. Lewis Kelly ber, but myero ber kadi ka tuko namba aryo. Myero pe obed a dashing midfield. Because ingeyo Kelly obedo latuko ma ka inen en tye ki odilo, gin ma timo en aye bedo maro lok ki gwoko odilo, maro lok ki shielding odilo. And ingeyo awobe pa PSG ni the moment itye ki odilo i tap, Vitinha, Fabian Ruiz weng gidire i komi. Oweko lawor ki neno i first half keken, Lewis Kelly kikwanyo odilo tyene wang abicel ma lutuk pa PSG gukwanyo because en nongo odilo mere ka item gwoko ne and i midfield joni pe mini kare so eno ni obedo gin acel madit full because kineno odilo acel ma kikwanyo ki tyen Lewis Kelly ki det kede full ma manok ka Arsenal ocito conceding i first half before uh, ladit Fabian Ruiz omoro so Thomas Partey gin ki uh, latuku uh, Lewis Kelly awobi gubedo ka rwenyo odilo madwong full i midfield bot tim pa Arsenal Football Club. And Arsenal ka pe gunongo namba abongwen mo ma romo position maber ma romo cung maber, trust me, Arsenal pud peko gubo medde ameda. Odilo ma Bukayo Saka obedo ka kelone i box kenyo, ngat mo ma nongo peke, cito poto apota i kom defenders pa PSG ki clearing woko, woko, woko. Ka nongo Arsenal tye ki namba abongwen, establish number nine, kwelo wor tap-ins ma Arsenal ogoyo obedo dwong ata. But Mikel Merino pien etye midfielder pe ngeyo position ni tutwal dilo o i box nongo Marquinhos o i box nongo Pacho gi clearing so odilo ma Saka oyelle pire lawor ni weng pe otimo gin mo keken bot team pa Arsenal simply because namba abongwen peke so eni tye kin peko mukene ma lawor aneno otime bot team pa Arsenal Football Club ka dong Odegaard mere pe oweko alok i kome Odegaard peke i form Peke peke mo i fom te kare ni ma dong bene pe yot bot tim pa Arsenal Football Club. So meno briefly gin ma lawor otime. Kono otyeno cawa acel me o cawa adek nongo wabimini pud analysis matut ma lubbe ki tuk ma obedo tye lawor i kin Arsenal kacel ki tim pa PSG. Now kobedo cawa nongo Arsenal tye ka tero mwaka abic labongo kit kikopo mo keken. Arsenal ogik tingo kikopo i 2020 and Mikel Arteta pud dok tye ka dok ki cinge nono labongo kit kikopo mo keken. Ki ber pa odilo ma Arsenal obedo tuko ne season eno weng gitye dok nono. Season mukato weng the same thing odilo ber idok nono at the end of the season. Eno ni dong konye tye ka dugo peko. Wek laceng ca awacci ni board pa Arsenal ka pe giromo miyo pressure i kom Mikel Arteta ci twero dong kinong manager mukene ma romo bino kun nongo bino ki mentality me tingo kikopo because gin ma fans mito en omyero oting kikopo. Lokke kor otuko odilo maber otyeko namba aryo gin eni konye pe. Win trophies. Imagine season tye tum atuma Club mukene gubitingo kikopo. Nen kong Man City kono ki waci gubedo ki season marac-ci. Man City tye i final me FA Cup and ka gutingo kikopo nongo gubedo ki season maber loyo team pa Arsenal Football Club. Man U gitye i bango tuko full. The moment Man U otingo Europa League ki tap nongo Man U i season-ni gubedo ki season maber oloyo pa Arsenal. Kadi wa Tottenham ka gutingo kikopo, kadi wa Chelsea me neno gitye i bango odilo tek gutingo me Conference League ki tap nongo gubedo ki season maber loyo team pa Arsenal Football Club. So Arsenal myero gucak tero kikopo calo gin ma pire tek. Ka dong ginongo ateka pe tye timo kikopo, kiryem ladit o kikel ngat okene. Wek ngat ma romo bino ki mindset me timo kikopo en obin. Wek lok mo ni next season football club ka otimo kikopo me tyeko namba aryo ko certificate of participation dong obed peke bot Arsenal football club. Meno gin ma lawor otime eno. So final me Champions League bubedo ninde pyeradek wa acel me dwe me abic ka ma bubedo i bar pa Bayern Munich ka ma PSG Nongo gitye ka makke ki tim pa Inter Milan Football Club. Now, i dyewor ma tye-ni, tuko tye ka dwogo cen. Man eni tuko me Europa League kacel ki Conference League ma watye ka neno tye ka dwogo cen i dyewor ma tye.